Хонгоодорнуудай угай «Уулын уладай уулзалга 2026» гэһэн улас хоорондын фестиваль Захааминай аймагай Хонгоодор угсаатанай бууса дээрэ эхиеэ абаба. Урдань буряадуудай байһан, хайшан гээд байһан, юутэй байһан гэр бараандаа, тиимэ юумэнүүдые харуулха юм, юутэй бэдэл даа. Ямар морёо барижа, ямар тэргэ хүллэжэ ябажа байһан, энэ хазаар-мазаар юумэ хайшан гээд уяжа байһан юм гэжэ. Мүнөө өнөдөр талаар иимэ юумэнүүдые харуулжа байна гэжэ. Эндэ тиишээ уйһаар юумэ хэжэ байһан уладууд, эндэ хонинойнгоо нооһо юумэ хэхэ, тэрэ замбаагаа зуураха. Һайндэрэй хэмжээ ябуулгануудые саашань Санага нютаг тодожо абаа. Фестивальда хабаадагшадые түүхэтэ үйлэ хэрэг, «Наследие Чингисхана» гэһэн хүшөө нээлгэн хүлеэжэ байба. Забайкальский крайда хаана олдоо һэм, тэрэ Чингисов камень гээд, тэрэ Санкт-Петербург музейдэ байгша юм гэһэн. Тэрэнэй бэшээтэй, тэрэ юу, бидэ нөөдэгөө хонгор уулада гарагшан нефрит шулуун дээрэ бэшээбди тэрэниие. Чингис хаанай алангаа эхинь энэ манай энэ Зэдэ голһоо эндэһээ энэ Сагаан Үүр газарһаа гэдэг, тэндээ тоже хонгоодор угсаатан ингээд ерэжэ, тэрэ уул обогоо тахихадаа тэрэ томо тогоо гаргажа орхиһон байгаа. Тиигээд тэрэ тогоонь үлэһэн гээд газарһаа заахан гараад байһан гэнэ. Бидэ тиимэ тогоо тоже хээбди эндэ. Энэ үдэрэй гол үйлэ хэрэг Арьяа Баала бурханай хүшөөгэй хормойдо үнгэржэ, хонгоодор угсаатанай зохёохы мүрысөөнүүдээр түгэсөө. Һайхан үгэнүүдэй хэлэгдэжэ, эртэ урдын уг гарбалай хүндэлэн ёһологдожо байхада, элинсэг хулинсагууд тухай дурасхаал мүнхэ байха гэжэ тус фестиваль үшөө дахин гэршэлээ. Намсалма Барбонова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Захааминай аймагһаа. Орос Уласай үдэртэ Мухар-Шэбэрэй аймагта заншалта ёһоор «Зунай сурхарбаан 2026» наадан хүнхинэбэ. Юрэ хура бороотой үдэр тудажа, мүрысөөн нааданууд соёлой болон тамирай байшангуудта үнгэрөө. Гэбэшье ажаһуугшад энэ уларилда ядалсаагүй. Юундэб гэхэдэ, талха таряата түгнынгөө талын уһалагдажа, ургасын һайн байхые булта ойлгоно. В год единства народов у нас на Мухоро-Шемберской земле мы проводим Сурхарбан. Но он проходит немножко в другом формате. Сегодня дождь, но мы тоже радуемся дождю. Это наш хлеб, это наше будущее нашего района. И сегодня здесь по всем нашим площадкам, в районном доме культуры, в спортивных залах. Мухар-Шэбэрэй аймаг арадуудые нэгэдүүлдэг баян соёлтой гэжэ бүхы улас дотороо суутай. Тиимэһээ нютагай ажаһуугшад Сурхарбаанда өөһэдын үндэһэн хубсаһаяа үмдэжэ, дуу хатараа бэлдэжэ, бэлиг шадабаряараа бэе бэетэеэ хубаалдана. Гоёолто, зүүдхэл, гэрэй хэрэгсэлнүүдые шэмэглэхэ үзэсхэлэн дэлгэнхэй. Энэ Сагаан Нуурһаа басагадууд ерээд, энэ юунүүдые гээд, зураг юумэ энэ дээрэ өөдөө зурахадатнай болохо гэнэ. Хохломская роспись гэнэ и мезенская роспись гэнэ. Түрүүшынхиеэ дуулааб, хохломская гэжэ дууланхайб, а мезенская гэжэ түрүүшээр дуулааб. Гээд ехэ һонин байнал даа, гээд өөрөө зуража һууха дээрэ. Ородоор хэлэбэл, на минуточку художником себя почувствовала гээшэл. Аймагай нютаг бүхэндэ ТОС-ууд эдэбхитэй, буян хуряалгын, соёлой болон тамирай ажалнуудые ябуулжал байдаг. Хэзээһээ барилдаашад, һур харбагшад, гар, хүл бүмбэгэ наадагшад тамирай заншалта наадануудаар мүрысэхэеэ сугларанхай. Тэгээд мүнөө ерэхэдээ 25 хүнүүд эндэ хуу. Но тиижэ бидэн футболоор уже гурбадахи ябаабди, но волейболоор өөһэдынгөө отборочно дээрэ хоёрдохи место, тэгээд мүнөө бүхы юундэнь хуу участвовалаад лэ призовой место гараха һанаатай байнабди лэ даа. Зунай сагта үнгэргэгдэдэг найр нааданууд үргэн дэлисэтэйгээр уласай бусадшье аймагуудаар эмхидхэгдэнэ. Гэрэлма Жигдэлмиева, Эрдэм Бадмаев, Буряад ТВ, Мухар-Шэбэрэй аймагһаа. Улаан-Үдэдэ һур харбалгаар гүрэнэй эгээл шанга тамиршад сугларха. Июниин 16-һаа 22 болотор ниислэл хотодо 21 наһа хүрөөдүй хүбүүд басагадай дунда һур харбалгаар гүрэнэй хэмжээнэй мүрысөөн үнгэрхэнь. Тэндэ Оросой 36 можо хизаарай 400-гаад тамиршад ерэнэ. Һур харбаанда дуратай арад зоноо хуу бултыетнай уринабди манай стадион дээрэ, «Патриодай» хажуудахи стадион дээрэ. Һур харбагшад манда залуу, һайн, шанга һур харбагшад бии. Тиигээд ехэ жэшээ табинаб, юу, но, зорилго табяад байнабди, манай һур харбагшад Россиин гүрэнэй чемпионууд, призёрууд болоод, Россиин суглуулагдамал команда ороод, Европын первенстводо хабаадаха гэжэ зорилго табяад байнабди. Тус мүрысөөндэ илагшад Италиин Римдэ үнгэрхэ Европын мүрысөөндэ гүрэнөө түлөөлхэ юм. Туяна Шултунова, Нимар Аднаев, Буряад ТВ.